Yeah, I'm dying inside. I'm dying inside. Mommy. Only 2K dey here. Only 2K. And wetin Baba talk say he need na 4K. How we go take complete this money now? If you no complete this money, the Baba no go fit do the juju for us. If Baba do the juju for us, we don get money. You be mumu. Na 4K hold us o. 2K. Plus 2K. Wetin we go do? The worst thing be say the Baba talk say na tomorrow be the deadline. After tomorrow, no more. Make we do concrete work now. Make we go do concrete work. Thunder fire you, idiot! You be mumu. Ah, concrete, you go fit do concrete work? You go try now. You go fit carry cement? You wey dey concrete work. If this one carry cement, he go fall on top of the building. I get idea. Idea? I get something wey we go do. You mean am? Abeg, bros, no vex. No vex say we stop you. We no mean to stop you, but to the condition wey we dey now, we have to. You be mumu. Bros, abeg, we just dey come from Anambra State. They kidnap us, they thief us, rob us. Everything wey we get, they carry am. Including our wallet. Everything, including our wallet. Everything wey we get. Na why we just say make we stop you, make we know whether you go fit help us. When we come here, we carry big big bag. They come collect our bag. Na only this fight they come bring it from our bag, come throw give us. As you dey see us, we dey empty like empty gallon. In fact, na God wey just carry you come here make you help us. Please allow God to use you. Even our ATM, we lost our ATM. We no mean to disturb you. Come now, just 2K. Hey. They have left you. This guy will Juju be that. This guy have bad My heart. money be five bobo. I come dey doubt am. Uwe mesa weji. Wait, wait, wait. Hey, bros, no vex. Bros, abeg. Good evening, sir. Good evening, sir. What is that? Hey, oh, as you dey now, na God send you to us. You are our last hope now. Bros, let me tell you now, as you dey, obi na-eleka. My mother now is sick. My mother is very sick. My mother dey for hospital bed now. You are our only hope. As the guy dey talk to you, him mama sickness don collect every penny, kobo, naira wey we get. Exactly. As we dey here, we dey dry like okochi. Na God just send you make you help us. The problem now, I don't have any money. No, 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 no. We no need the money. Na 2K we need, no be money. I don't have money now. Allow God to use you. Bros, allow God to use you now. Uncle, wait, wait, wait. What is that, Solomon? Wait, I know what to do. Solomon, who gave you money? Na money. Uncle, don't worry. Your money. Thank you. Hey, hey, small boy. Hey, calm down. You know, we no go wait till tomorrow. We dey rush Baba shrine now, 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 now. Make we Baba do magic for us. We don get money be that. Na 4K wey in demand. The money don bring am, Oh, bring yeah, am. join am, join am, join Ma, join am with the Join am with the other one. Na 4K now. Our mumu no too much. No dey waste time. I no see the money o. You no see am? No, no, no tell me that. Look for the money now. Where you keep the 2,000? You dey use me dey play. Where you keep the money? I say you dey joke. Hey, una wan naked me? You be Bring the mumu. money, come. That's not the money I dey see. I no see. This money look like that our money. It is our That money. 2K wey we Yes, the rest spend on it. Wey we collect be this. See, the boy dey smile. So this pikin, this one chinchi, obere one, no get mind. Thief our money, come give us our money back. Hey! We come dey praise am like say na Jesus Christ. No, no, no. You think say you dey wise? Mumu man.